Shiga hpe hkam dan nga Yungpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja mi ga law, ya ten kaw na, 2024 ning July shata 23 ya shana lu la da shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Dingda ginwang ginjaw masat 6 daba kaw mali lang na mung shawa hpyen hpung dap up ni a hkrum ra hpawng hpe Dingda ginwang ginjaw matsun du, Du Kaba Hpakawn Zau Lawn kaw na woi awn nhtawm, July shata 22 ya shani kaw na 23 ya shani, hkying 11 chyen aten daram du hkra galaw ngut la lu sai lam chye lu ai. Zuphpawng hta Dingda ginwang ginjaw mung shawa hpyen hpung woi awn komiti ningbaw, Du Kaba Lashi Seng Naw kaw na, hpawng hpaw mungga shaga ai hte, masat 6 daba up Du Kaba Labang Brang Tawng kaw na mung n-gun jaw mungga shaga ai hte, shawng lam de gara hku magam bungli ni hpe galaw gun hpai sa wa na lam ni hpe jawm bawngban hpawng la lu sai re hpe chye lu ai. Ndai zuphpawng hta, Dingda ginwang ginjaw kata nga ai daba dapdung shagu na, mung shawa hpyen hpung up, matsun du ni yawng sa du shang lawm ai hte zuphpawng hpe galaw ngut la lu sai lam, shi sawk aze shiga tang madun da ai re. Nambat lahkawng lang na Laiza Muklum Amyu Shayi Komiti hkrum ra hpawng hpe, July 22, 23, lahkawng ya tup Laiza Muklum Amyu Shayi Rung kaw galaw la lu sai re. Amyu Shayi Komiti hkrum ra hpawng galaw ai a yaw shada lam gaw, Muklum amyu shayi ni Muklum kata ra wa ai magam bungli ni hpe galaw gun hpai la lu na matu, mungdan asuya magam bungli galaw sa wa ai lam hta mung n hprai hkra galaw la lu na matu, amyu shayi magam bungli gun hpai sa wa ai ten, shada da mahkri shawn, zinlum hkat lu na matu hte, Laiza Muklum Amyu Shayi Komiti ni yawng gaw, ra wa ai amyu sha magam bungli ni hta galaw sa wa lu na matu re nga nna, Laiza Muklum Amyu Shayi amu madu Hpaw Mi Nhkum Htu Nan ya na zawn tsun ai. Amyu shayi hkrum ra zuphpawng hpe gaw anhte lai wa sai ten hta anhte kalang galaw ai, rai yang, anhte galaw ga ngu ai aten ni hpe yaw shada da lam ni grai na sai, rai timung, anhte lu galaw ai lam n nga ai lam amyu myu a majaw, n lu galaw ai majaw, ya, dai ning 2024 hta gaw anhte lu galaw hkra ngu na, anhte shakut mat wa ai lam re, de a yaw shada lam gaw langai, anhte Muklum amyu shayi hku nna, mare kata kaw e, Muklum kata kaw ra wa ai magam bungli ni hpe mung, anhte galaw lu nna, mungdan asuya a magam bungli shangun ai lam hta mung, anhte gaw n hprai hkra, anhte galaw wa lu ai ni nga rai na, lahkawng hku na gaw anhte ndai amyu shayi magam bungli hta gaw, anhte shada da, ndai abaw na mahkri shawn ai lam ni hta mung, anhte gaw galoi mung zinlum hkat nga lu na matu, anhte yaw shada lam re. Hkrum ra hpawng hta, Laiza Muklum lawk kata hta shatsam da ai amyu shayi ningbaw amu madu ni, jure ni, sutdam komiti ni shang lawm ai hpe chye lu ai. Laiza Muklum Pati Komiti amu madu kawn mung, rung mahkrun hte seng nna tsun sang lang jahpra dan ai lam, amyu shayi a rung mahkrun hkridun hte seng nna tsun sang lang bawngban ai lam, lawk shagu na sutdam komiti ni kawn mung, lawk kata na sumtang ni hpe tang madun ai lam ni galaw la lu sai re. Sumtang ngu ai lam hta lai wa sai ten, lawk kata na shamu shamawt lai wa sai, asuya magam bungli hta, hpabaw ni hpe galaw la lu sai hte matut na mung amyu shayi ni hku na, shawng lam masing hta hpabaw ni hpe galaw sa wa na hte seng nna yaw shada da ai lam ni hpe mung, tsun sang lang bawngban ai re hpe, Laiza Muklum Amyu Shayi amu madu matut tsun ai kawn chye lu ai. Amyu shayi komiti hkrum ra hpawng hpe, laning mi hta kalang galaw sa wa na re hte, hkrum ra hpawng hta amyu shayi yawng marai 33 sa du shang lawm ai hte lahkawng ya tup angwi pyaw galaw la lu sai re hpe, shi sawk nu nu shiga tang madun da ai re. Shi Kyang Dabang hta, 2024, 2025 hpaji ladaw a laning mi na jawng ma kanu kawa ni hte sara sara num ni a hkrum ra hpawng hpe July shata 23 ya jahpawt, hkying 10 aten hta dabang gawk nu kaw galaw la lu sai re. Jawng ma kanu kawa ni hte sara sara num ni a hkrum ra hpawng hta shit yang dabang up, salang kaba Gareng Gam Awng gawn hpawng hpaw hkalum ga shaga ai rai nna, ga ra yang ginwang daw hpaji du sara kaba Jawan Sai Awng kaw na mung, dai ning na jawng lung ladaw hta jawng ma ni a hpaji lam hte jawng rawt jat wa hkra, anhte jawng komiti ni hte jawng ma kanu kawa ni yawng jawm shakut sa wa ga nga nna n-gun jaw shatsam ga shaga rai, hpawng lamang hpe galaw la lu sai re. Ndai zawn hkrum ra hpawng galaw ai jawng ma kanu kawa ni hte sara sara num ni grau nna myit hkrum myit ra ai hte jawm shakut sa wa lu na hte jawng kata hkrum ra hpawng hpe shani shagu lani mi hta kalang galaw na re lam mung chye lu ai. 2023-2024 hpaji ladaw hta jawng kata ningtawn ai jawng ma ni hpe shagrau sha-a masat masa lam ni mung galaw la lu sai re. Hpawng lamang hta magam dap makan dap de na saw shaga da ai masu salang ni hte jawng komiti ni, jawng ma kanu kawa ni, jawng sara sara num ni yawng marai 265 sa du let, angwi apyaw galaw la lu sai lam shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai re. Danai Lidu lam ntsa Jahtu Zup mare na ginra masha ni hpyen majan hpe hkrit tsang ai majaw hprawng koi yen nga ra ai lam ginra mung masha ni tsun ai gawn chye lu ai. Jahtu Zup ginra masha ni gaw hpyen majan hpe hkrit tsang nna lai wa sai shata kaw nna sat da ya ai shara ni hkan mung, hpyen koi yen mawka ginsum nta ni gap shajin da ai lam ni nga ai zawn, ya aten htinggaw nkau gaw dai ginsum ni hkan koi yen nga ma ai re. Ya aten mare kata ginra masha ni gaw Danai, Myitkyina zawn re ai mare kaba ni hkan jinghku machyu let koi yen hkawm nga ai ni mung nga ai majaw, mare kata kadai mung n nga ai rai tim, Wu Myen mung hkan na ni shara bai wa jahkrat nga taw ai majaw, myit tsang ai lam ginra mung mare masha langai tsun dan ai gawn chye lu ai. Jahtu Zup mare na mung mare masha ni gaw ginra Pyithu Sit hpung ni mare kata laknak kaba gap bang ai lam ni galaw ai hta, mung shawa dum nta wang ni hkan wa hkrat kapaw nna mung shawa hkra hkala ai lam ni byin hkrum mai sha n-ga, mare kata hkan gasat gala majan ni laja wa yang, mung mare masha ni hkra machyi wa na hpe hkrit tsang ai majaw, ya na zawn hpyen koi yen mat ai re hpe chye lu ai. Sadung ginwang Kambaiti mare shara shagu hta lai wa sai June shata kaw na, Myen hpyen gumshem dap kawn phone line, internet line ni yawng hpe pat kau ya ai majaw, matut mahkai lam ni hta yak hkak dut dang nga ai lam ginra masha ni shana wa ai gawn chye lu ai. Phone line, internet line ni pat kau ya ai majaw, mung shawa ni shada da, mung masa hpyen masa lam ni hte seng na, shiga jaw ginlen hkat ai lam ni mung grai yak hkak dut dang nga ai re. Hpa majaw ya na zawn Myen hpyen gumshem dap kawn, phone line, internet line ni hpe pat kau ya ai hpe gaw tup hkra n chye lu shi ai rai tim, mung shawa ni matut mahkai galaw ai lam hta yak hkak shangun ai lam ni san san re nga nna, ginra masha ni tsun maram nga ma ai re. Lai wa sai ten hta phone line, internet line ni wang lu wang lang lu ai ginra shara langai rai nga ai rai tim, ya aten Myen hpyen gumshem dap kawn line ni hpe di pat kau ya ai majaw, mung shawa ni matut mahkai galaw ai hta grai yak hkak hkrum nga ai lam matut sagawn chye lu ai. Ya aten Sadung ginwang kata na mare kahtawng shara shagu hta phone line, internet line ni n lu mat ai majaw, ginra masha ni mare hte loi tsan ai bum de lung rai nna matut mahkai galaw nga ai lam ginra masha ni shana wa ai hpe shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai re. Gun rai ni hpe madung htaw ginlen nga ai Myitkyina Mandalay mawdaw lam hpe gaw, gasat gala majan a majaw pat da ai hpe, lai wa sai bat laman kaw na bai hpaw ya nga sai re lam, hkrunlam hkawm mawdaw la ni tsun shana wa ai kawn chye lu ai. Ya ten lam bai hpaw sai rai tim, lam pat ai ten chyat rawng nga ai gun rai htaw mawdaw, masha htaw mawdaw hte kaga mawdaw kaji kaba, 1000 jan hpe shawng, madung lai hkawm shangun ai rai nna, chyat rawng nga ai mawdaw ni hpe ning shawng jaw lai shangun nga ai re hte, yawng lu lai ngut ai hpang she, gun rai htaw mawdaw ni hte hkrunlam hkawm mawdaw kaga ni hpe hkawm sa shangun na re lam mung chye lu ai. Myitkyina Mandalay mawdaw lam ni hpe shata mi jan pat kau dat ai marang, lani hte lani rawt wa ai gun rai manu ni a majaw, Mandalay Myitkyina de na gun rai madung htaw bang ai ginra hkan na mung mare masha ni grai yak hkak dut dang mat ai re. Ya lam bai hpaw wa yang gaw, gun rai manu ni mung, mi na manu pungman bai byin wa na hpe mung, grai myit mada nga ma ai re lam matut tsun ai hpe shi sawk Amun shiga tang madun da ai re. Shiga ni hpe hkam dan nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.